Kandidatu vaga Nova Zelándia 18 resin la pasa tanba la preenxe rekizitus. Segunda ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, ka SEFOPE, anunsia rezultadu selesaun dokumentu ba vaga Nova Zelándia ne'ebé kandidatu sira aplika via online iha loron 8 to'o loron 15 fulan Setembru tinan ne'e. Diretór Jerál SEFOPE hateten, tuir lista kandidatu sira ne'ebé aplika vaga ne'e hamutuk 20.859, husi númeru ne'e na'in 2.186 de'it mak pasa, enkuantu kandidatu 18.673 la pasa, tanba la preenxe rekizitus husi SEFOPE. Ita-nia maluk timoroan ne'ebé rejistu sira-nia aplikasaun liuhusi online hamutuk 20.859 kandidatus maka rejistu iha sistema online ba EDC scheme sistema Nova Zelándia nian. Depois de rejistu, ita taka rejistu ba loron lima, durante loron lima. I depois de taka, SEFOPE halo prosesu screening ka verifikasaun ou selesaun dokumentus ba kandidatus ne'ebé ohin ha'u temi, hamutuk 20.859 kandidatus. SEFOPE halo screening ka halo selesaun dokumentus bazeia ba kritériu ka rekizitus ne'ebé empregadór hakarak i ita fó sai iha sistema online ne'e rasik. Depois de halo verifikasaun ou selesaun dokumentus, kandidatus sira ne'ebé preenxe rekizitus tuir kritéria ne'ebé ita fó sai liuhusi sistema ne'e hamutuk 2.186, 2.186 kandidatus maka pasa iha selesaun dokumentus. Sira seluk la pasa tanba la tuir kritéria, la preenxe kritéria ne'ebé SEFOPE fó sai iha sistema online refere. Diretór ne'e mós informa, kandidatu sira ne'ebé mak liu iha vaga ne'e sei tuir entrevista lian inglés iha tempu besik, nune'e husu ba kandidatu sira atu prepara an ho di'ak. Sira ne'ebé pasa iha selesaun dokumentus hamutuk 2.186 kandidatus. Depois de ne'e hotu, ita sei halo tan prosesu entrevista ba kandidatu sira ne'ebé pasa iha selesaun dokumentus. Ne'e maka 2.186, ida-ne'e SEFOPE sei halo tan entrevista, i nune'e bele hatene mais ou menus sira-nia level ka sira-nia koñesimentu iha língua inglés, para ita bele halo preparasaun, halo lista badak ida, halo preparasaun, nune'e karik empregadór sira husi Nova Zelándia presiza dadus ne'e mak ita sei fornese ba sira, nune'e sira rasik sei halo tan prosesu ikus tuir sira-nia rekizitus. Antes ne'e, Governu Timor-Leste liuhusi SEFOPE asina akordu kooperasaun ho Nova Zelándia, hodi bele haruka timoroan sira ba servisu iha Nova Zelándia iha área ortikultura no vikikultura. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.